A wedyn, bydda fo'n rhoi nhw mewn llyfr bach, ac y bydda y golau o ddod i gael yn mynd trwy'r emynau i bentrefi bach yng Nghymru, a bydda yna eraill yn cael ei tanio. Bydda eraill yn cael adnabod Iesu Grist. Da ni'n meddwl yn hermau diwygiad am, da ni fod i wyddio am diwygiad, da ni fod i hefyd bregethu. Ond mae'r syniad yma bod na rhywun fel Pantycelyn, nid jyst yn bregethu, ac oedd o'n bregethwr gwych, oedd o'n bregethwr diwynyddol, oedd o'n bregethwr cywir, ond bod i emynau fo wedi bod yn gyfrwng i danio pobl eraill. A mewn pentrefi bach yng Nghymru, o un i'r llall, fydda bobl jyst yn darllen i emynau fo, ac fydda yna pentrefi bach yn cael ei golio gan yr Efengyl. Yr ysbrydoliaeth a gafodd o yn dod yn ysbrydoliaeth i bobl eraill. Mae gennym ni yng Nghaerdyw, y Beibl.net gan yr Agw Iesu. Mae o'n sôn am y waith yr Ysbryd Glân. Yr Ysbryd Glân, mae'r tad yn mynd i wanfon, a fydd ath yr Ysbryd Glân ar y Pentecost. Bydd e'n dysgu popeth i chi, yn eich atgoffa o bopeth dwi wedi ddeud. Mae'r Ysbryd Glân fel golau ar Iesu Grist. Dychmygwch Castell Gaernarfon neu Castell Caerdydd a'r goleuadau ar y spotlight, y floodlight ar y castell. Dydy'r Ysbryd Glân byth yn tynnu sylw i ddiddordeb o ydy Iesu Grist. Sylw ar Iesu Grist. Felly, wrth i Pantycelyn gael ei oleio yn ei emynau, ac wedyn wrth i'w olef o cael ei cyrchoi mewn cerddi, mewn emynau, mewn caneuon, fydda yna bentrefi bach fel Llwynhendy, neu Pemachno, neu Gwalchmai. Bobl yn bach yn cael y llyfrau bach yma, a fydda fo'n mynd o gwmpas gen ceffyl, yn gwerthu te, ond yn dweithio nhw, beth a'ch cael, bach ar rhwymo'r llyfr, mae yna fwy am emynau'n dod. A fydda nhw yn cael ei sgwennu yr emynau yma ar gyfer i'r Cristnogion ifanc, ac yna ganoedd ohonyn nhw, ddeall y profiadau, ond nhw wedi cael profiadau o ddiw, ond nhw'n mynd all. A mae'r emynau yma yn egluro i cyflwr nhw, i hangen nhw, y newid, y droedigaeth, y greadigaeth newydd. A felly, maen nhw mewn sefyllfa i dadansoddi beth sy'n mynd ymlaen. Fe sa'n braf bod gennym ni emynwyr newydd yng Nghymru rwan. Fe sa'n braf ydy bod chi yn agos at y Beibl, yn darllen y Beibl, yn deall meddwl Duw. Fel o Hywel Meredydd yn dweud, mae'r Ysbryd Glân yn bendithio i wirionedd ei hun. Sticiwch chi at y Beibl, llenwch eich meddyliau efo'r Beibl a'r themau yn y Beibl, ac cysegrwch eich doniau. Ac sy'n wych meddwl bod chi wedyn yn medru cyfansoddi cerdd, emyn newydd, a fel Pantycelyn yn troi at tonau cyfoes, fydda'n pigo fyny tonau newydd, ond y geiriau oedd yn ysbrydoli pobl. A mae angen ar bentrefi Cymru heddiw, y golau yma, mae angen i'r ganwyll oleio. Mae eisiau chi cael eich goleuo, fel Pantycelyn, mali, canwyll. Mae eisiau chi gael golwg ar berson Crist.